Si Jerome, nangungopia. Uy, pasimple. Kuwari di na kopya. Ayun o, ayun o. Nangungopia yan o. Tandaan niyo po, ang mukha na yan. Nangungopia po yan. Kaya panakita nyo. Sabihin nyo agad, nangungopia. Ay, pangiti-ngiti po. Zoom natin. Ay, tignan nyo po. Ganyan po mangopia yan. Patak-patak po. Aray. Hey!